isi turuhanga umwana ruhanga moya rukwera turumayisuga unyecheno gonza kusima mkama ukowe murungi na mbere tuli ubo tuimukize ayi mkama uturabimpiro kyo mwirima tuli bomezi mukama bayina yitu tutulekere kandi ruhanga yitu munyambabazi ndukusima ubo tirenjana niruha mitima ya yitu okwijja kusera ayi mkama muyekaru yawo okusora bakuzora akayerekana ayi mkama tukwehongera ntusaba ayi mkama oyije obo mukikalu kino obo mukuramya kuno leka mkama otuleza amalaka gandi gona nuko mkama tube na iwe katulize kurugana beroli otelekereza imukama ntumanya ngo bayinge kwizino mukikalu kino batali kurungi ni basasa bayine bikwatanizo omumezi bwabo mukama ikizo kubayitirana obahumure mukama onyumizibwa mukama kandi ohabwe ikitinisa iwe Kristo enganjani ya yitu mena tukyayimereyire kizina kya na 5 kugiza ruhanga wa yitu kusaba baitu manyire okusisa byange nebibi byange nekibi kyange kiri omaiso ganoganya kwetawaho kana tulikirero byona okwikiriza okusisa yaitu omaiso ga Ruhanga tukwetaga netukusera y'umwoyo n'eby'omubiri nikyo mbesegereze nimbasaba inya abali hano
okwica hamwe na nyowe n'umutima gusemeziwe indagire tuleza litebeye imbabazi yo mwiguru itwe na twe mundayize kandi twatura umusango waitu aisi tubusozi bona anyaganyiro kirabona tuhabire kandi tugeragere ku rwo mihanda yaho kentamezura tukuratire no kutekeza no kugomba imitima yaitu dusisire biragiro byawe birukwera itukoze tukiriro kora tukoze tatukiriro kora kandi umezi tubure muri twe baitiwe mkama waitu otuganyire tabasisa bukanyirwa ayi ruhanga obaleka baturi basobeze obagara barukwegarukamu ko kwaraganiza abantu bona omukristo Yesu mkama waitu aisi tanyaganyiro kirabona otwonyere habwogu kubanza tutineiwe tukolege byokwikira twekengege ibara ryaje rikwera bugizibwe amina ruhanga ubusobozi bona ise mukama wa Yesu Kristo atarukwenda musiso kufa bayitale ko bayomere kandi yabahereza be ubusobozi n'abaragira ogambira no kusobora abantu babarukwegarukamu okubohorwa no kwibyo kusisa byabo nuwaganyira kandi abohora bona abanyakwegarukamu amananu abayikiriza hatari kwebiha bihenjiriye rukwera umwesengerezo kutokwegarukamu kwa amananu n'umwoyo wa rukwera nukwe bigambe bitura hati bisemero maisoge kandi biturakoraga bibete bisigayeho bibe bisemire birukwera hanyuma twamusemero kutari waho Yesu Kristo